เช้าวันใหม่ที่แสนสดใสแสงแดดอุ่นๆส่งประกายวิบวับไปทั่วทั้งเมืองวันนี้พ่อจงและแม่แต่มีเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่พาทุกคนขึ้นรถเดินทางสู่สวนสัตว์เปิดซาฟารีพี่พีทพี่คนโตสวมหมวกซาฟารีสุดเท่เกาะขอบหน้าต่างเตรียมพร้อมน้องขวัญข้าวน้องเล็กก็ไม่ยอมน้อยหน้าคาดเข็มขัดนิรภัยกอดพี่หมีเท็ดดี้แน่นส่วนคู่แฝดน้องภูมิและน้องเพลงซอก็ส่งเสียงร้องชัยโยดังลั่นเมื่อรถแล่นผ่านประตูทางเข้าบานยักษ์การผจญภัยในป่ากว้างเริ่มขึ้นแล้วตะลุยดงสัตว์ป่าและให้อาหารรถค่อยๆแล่นเข้าไปในโซนทุ่งหญ้าสวรรณาทันใดนั้นยีราฟคอยาวตัวมหึมาก็เดินนวยนาดเข้ามาทักทายถึงข้างหน้าต่างพี่พีทและน้องภูมิตาโตด้วยความตื่นตาตื่นใจยีราฟยืนหน้าเข้ามาเคี้ยวใบไม้โชว์จนน้องเพลงซอหัวเราะร่าพ่อจงค่อยๆเลื่อนกระจกลงครึ่งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยน้องภูมิรวบรวมความกล้ายื่นถั่วฝักยาวส่งให้กวางน้อยที่เดินเข้ามาหาอย่างเป็นมิตรแม่แต่หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพรอยยิ้มของเด็กๆไว้ด้วยความสุขรถแล่นลึกเข้าไปจนเจอสิงโตเจ้าป่านอนหมอบสง่างามอยู่บนโขดหินพี่พีทหยิบกล้องส่องทางไกลของเลนขึ้นมาส่องดูอย่างตั้งใจถัดไปในบึงน้ำฮิปโปโปเตมัสตัวใหญ่กำลังอ้าปากหาวกว้างน้องภูมิกับน้องเพลงซอเห็นแล้วขำกลิ้งพากันอ้าปากเลียนแบบฮิปโปจนแม่แต่ขำตามเหล่านกแก้วมาคอสีสันสดใสบินฉวัดเฉวียนบนท้องฟ้าลิงจ๋อห้อยโหนโยนตัวไปมาบนต้นไม้และมีฝูงม้าลายทางขาวดำเดินข้ามถนนอย่างเป็นระเบียบพอจงหยุดรถรออย่างใจดีเพื่อให้สัตว์ป่าเดินผ่านไปอย่างปลอดภัยหลังจากเที่ยวชมจนเต็มอิ่มก็ถึงเวลาพักมื้อเที่ยงแสนอร่อยแม้แต่จัดเตรียมแซนด์วิชและน้ำผลไม้เย็นๆมาปิกนิกกันบนสนามหญ้าพอจงแกะขนมแบ่งให้พี่พีทแม้แต่คอยป้อนผลไม้ให้น้องขวัญข้าวอย่างเอ็นดูส่วนคู่แฝดภูมิและเพลงซอนั่งดื่มน้ำผลไม้คุยกันกระหนุงกระหนิงโดยมีพี่หมีเท็ดดี้นั่งยิ้มแป้นอยู่ข้างๆเมื่อดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำแสงแดดเปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามพอจงอุ้มน้องขวัญข้าวที่เริ่มง่วงนอนขึ้นบ่าพากลับมาที่รถพี่พีทกอดตุ๊กตายีราฟของที่ระลึกไว้แน่นคู่แฝดนั่งพิงหลังกันหลับตาพริ้มด้วยความเพลียแต่เปี่ยมสุขน้องขวัญข้าวซบหน้าหลับปุ๋ยอยู่ในคาร์ซีทโดยมีพี่หมีเท็ดดี้คอยกอดพิทักษ์พ่อจงและแม่แต่หันมาสบตากันและจับมือกันไว้แน่นพร้อมรอยยิ้มแห่งความสุขที่ได้เห็นลูกๆมีวันที่แสนวิเศษรถครอบครัวคันเล็กแล่นมุ่งหน้ากลับบ้านสู่ขอบฟ้าสีครามยามเย็นที่แสนงดงามและอบอุ่นหัวใจที่สุดครับIt was another bright and beautiful morning, with warm sunbeams sparkling across the sleepy town. Poor Zhang and Mei Tai had a giant, exciting surprise. They were all getting into the family car and traveling to the Grand Safari Open Zoo. Peach, the eldest brother, put on his cool straw safari hat and held onto the window edge, looking ready for anything.Little Quan Cow didn't want to be left behind. She buckled her seatbelt and tightly hugged Plush Bear. And the playful twins, Fupum in black and Flengsor in red, let out a loud and happy hooray as the car drove through the giant, colorful entrance gate. Their adventure in the wild forest had begun. The car slowly entered the vast green savanna field zone.Suddenly, a majestic, colossal, long-necked giraffe strolled right up to greet them at the window. Peach and Fupum's eyes widened with pure wonder. The giraffe leaned its giant face in, chewing green leaves in a funny way, making Flangsor giggle. Forjong gently rolled the window down halfway for safety. Fupum gathered all his bravery and extended a long green bean out, feeding a small, friendly deer that had strolled over.Maytay picked up her vintage camera to capture all their happy smiles, full of pure happiness. The car drove deeper until they found a magnificent, grand lion resting grandly on top of a big shady rock. Peach held up his toy binoculars to observe the sleepy beast closely with deep respect.
Over in the muddy pond, a giant hippo was yawning impossibly wide. Fupum and Flangsor burst out laughing at the funny sight and playfully imitated the hippo, opening their mouths wide until Maytay laughed along too. Vibrant exotic macaws flew freely across the bright sky. A group of monkeys mischievously swung from vine to vine, and a family of zebras with beautiful black and white stripes slowly crossed the road. Forjong patiently stopped the car, smiling and waiting for all the wild animals to cross safely. After their exciting safari tour, it was time for a delicious lunch. Maytay arranged a peaceful family picnic basket filled with colorful sandwiches and fresh fruit juice boxes on a wooden table. Forjong unwrapped a sandwich for Peach, while Maytay lovingly fed a small piece of fruit to Quankao. The twins Pufum and Plangsor sat quietly sharing juice and chatting gaily, with Plush Bear sitting smiling nearby. As the sun began to set lower, transforming the bright sky into a specular, warm, and radiant golden hour light, Forjong carried the sleepy Quankao on his shoulder, walking back to the car. Peach hugged his cute giraffe souvenir toy tightly, already cherishing the memory. The twins sat comfortably, leaning against each other, looking pleasantly tired, with gentle, peaceful smiles. Quankao was fast asleep in her car seat, tightly hugging Plush Bear. Poor Jong and Maytay held hands gently between the front seats, smiling softly as they looked back at their 4 sleeping children with absolute love and tenderness. The little family car drove off down the long road, heading towards the magnificent sunset horizon, completing their truly spectacular and heartwarming family day. The end.